Nú megin þungi framkvæmdanna, hann ennþá við Barnaspítalann og kvennadeildina. Þar erum við núna að klára svona síðasta haftið af þessum stóra lagnaskurði sem við erum búin að vera í allan vetur og svo erum við að steypa upp tengiganginn sem kemur frá meðferðarkjarna og liggur upp með kvennadeildinu og upp að sjúkrahóteli og þannig að það nú svona nokkuð friðsælt þar núna meðan á uppsteypinu stendur. En síðan þurfum við auðvitað að fara að fylla upp með þeim tengigangi og upp í skurðinn sem búið að grafa þar og það þarf auðvitað að þjappa það efni. Það hefur sýnt sig að það truflar starfsemina og við munum bara gera okkar besta þar að hafa það í einhverjum lotum með góðri pásu á milli og munum vinna það með starfsmönnum spítalans hvenær best að þjappa og reyna að gera það, milda þau áhrif eins og við getum. Þannig að en það verður bæði í inngarðinum við Barnaspítalann og austan megin við kvennadeild. Þá eigum við þar eftir að valta og það má búast við því að þessar jarðfyllingar og þjappanir að þær byrji svona upp úr miðjum maí og þetta verður svona mánaða tímabil sem við verðum í þessari vinnu. Og það auðvitað þannig að í svona umfangsmiklu framkvæmdum eins og við stöndum í núna og þá fylgir þessu auðvitað rask, það fylgir þessu hávaði varðandi sprengingar og varðandi þjöppun og það fylgir þessu ryk ef ekki rykbundið. En við höfum allan tíman gefið það út og höfum alveg staðið við það að við ætlum að minnka þessi áhrif eins og hægt og verktakinn nú þegar þá hann með vökunarbyssu stóra sem hann byrjaður að nota núna í þessari þurrkatíð þar sem hann að binda niður ryk með því að blása, með því að sprauta vatni yfir þau svæði þar sem að bílarnir að keyra og svo auðvitað eins og alltaf þá þvottastöðin, bílaþvottastöðin, hún hérna niður við Læknagarð og allir bílar sem að vinna í meðferðarkjarnagrunninum að þeir keyra hér, þegar þeir keyra út af svæðinu þá keyra þeir í gegnum þessa hjóla og undirvagna þvottastöð. Og það hefur sýnt sig að það ekki að fara mikið af drullu og ryki út á göturnar. En við höldum áfram að sprengja þetta 3 sinnum á dag, alltaf klukkan 11:30, 15:30 og 5:30 á daginn. Það auðvitað mismunandi, fólk finnur mismunandi mikið fyrir þessu og það fer bara eftir hvar við erum að sprengja. Við höfum verið að sprengja núna fyrir undirgöngunum út í Snorrabraut og það svona aðeins fjær og þetta aðeins minna magn sem við erum að sprengja í einu. Þannig að undanfarið hefur kannski fólk ekki fundið mikið fyrir sprengingum. En leið og við færum okkur núna aftur yfir í meðferðarkjarnan að þá erum við komin nær starfseminni og þetta kannski aðeins meira magn sem við erum að sprengja í einu og þá finnum við fyrir því. En við höfum farið út í aðgerðir sem eiga að minnka titring. Það dreifir aðeins sprengingunni, þetta verða í raun og veru 2 sprengingar eða þannig séð, sprengjum undir 2-földu lagi frekar inn í einu lagi. Þannig að það á að minnka titringin og þetta allt gert til þess að minnka áhrifin á starfsemina.